alamin natin. Let's Kung go. ano ang magkasunod sa mga sasabihin ko. Yeah. Yes, dapat bigyan ang kasunod. Kirat, sarat, barat. Bu. Ikaw ha? Bu. Buhay masaya, pagod. Sahod. Ugod. Tam. Tamang pasya, dilat, alat, malat. Hoy. Bi. Bigay mo na pitik, hilik, halik. Bur. Burik? Born to be wild, uso, puso. Su. Suman matamis kate, hute, ngite. Ti. I. Tinitis, Hoy. salmot, utot, bantot. Kan. Uy, bawal. Kanta tayo, habol, tahol, awol. Uh, Jack Nge. Roberto,